jajaran Masjid Al-Matlab, takmir Masjid Al-Matlab ingkang kawula hormati. Alhamdulillah kula lan panjenengan sedaya dalu menika bulan Sa'ban dipun takdiraken kalian Allah Subhanahu wa taala kempal datang menika majelis untuk memperingati Isra Mi'raj Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, juga murid-murid wonten bulan Sa'ban. Bulan Sa'ban bulan sholawat. Ayat perintah sholawat, innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu shollu 'alaihi wa sallimu taslima. Niku diturunaken pas waktu bulan Sa'ban. Mulane kula lan panjenengan di dalam bulan Sa'ban kengken ngadah-ngadahaken maca sholawat. Hadirin hadirat ingkang kawula hormati, di samping Sa'banan terus Isra Mi'raj, penutupan sementara pengaosan kula lan panjenengan bukan berarti kula lan panjenengan enggak ngaji setelah ditutup, boten, tapi digunakan untuk kegiatan yang lebih mengena, yang lebih penting, yang lebih manfaat di waktu bulan suci Ramadan. Krono bulan suci Ramadan termasuk bulan ghanimah, bulan jarahan untuk mendapatkan pahala sebanyak-banyaknya. Kenapa? Apa hubungannya Ramadan termasuk diarani bulan takwa, bulan ghanimah dengan peringatan Isra Mi'raj? Hadirin hadirat ingkang kawula hormati, Isra niku mujma'un alaih, makluman bidin bidoruri, berdasarkan dalil qat'i. Al-Quran menegaskan benar-benar terjadi dengan jaminan ayat subhanalladzi asra bi 'abdihi. Hanya menjadi perbedaan pendapat di kalangan ulama kapan terjadinya Isra Mi'raj, dan apakah Kanjeng Nabi di Isra Mi'rajaken niku jasad dan rohnya, apa jasad apa rohnya saja. Ini menjadi perbincangan para ulama. Sing jelas hadis yang disampaikan oleh Ibnu Abbas, Kanjeng Nabi niku disroaken dan berikut dimi'rajaken dengan roh dan jasad. Terbukti dengan dawuhe Kanjeng Gusti Allah, subhanalladzi asra bi 'abdihi. Kata abdun, hamba, itu adalah komponen antara jiwa dan raga. Kedua, ayatnya dimulai dengan kata subhana. Ayat sing dikai subhana
Subhanallah niku cara wong Arab digunakan untuk perkara sing luar biasa, perkara sing jarang terjadi, perkara sing agung. Lek cara bahasa Blitar wah ngoten. Boten beh niku subhana. Walaupun sama-sama zikir tapi ada jobnya masing-masing, ana judune masing-masing. Lek kena musibah bagi wong awam, innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Bagi wong sing ngarani musibah iku nikmat, ketika musibah alhamdulillah. Ketika kita mendapatkan nikmat alhamdulillah. Ketika mendapatkan amanah la haula wala quwata illa billah. Ketika nopo perkara sing agung subhanallah. Mulane nglamar nakokno wong ketrima alhamdulillah. Ora ketrima innalillah. Nah, tendake pun dadi manten anyar kaya roh subhanallah. Mergo parang sing indah gak pernah diketahui. Kalau di situ Isra hanya dengan jasadnya, maka tidak perlu subhana. Karena bukan hal yang diagumi, bukan hal yang luar biasa, tapi selain Nabi pun juga biasa kalau Isra Mi'raj dengan apa itu mimpi dengan rohnya tok. Itu argumentasi dari beberapa ulama yang mengatakan Kanjeng Nabi niku diisra'aken, dimi'rajaken dengan jasad dan jiwanya. Tapi dawuh Dewi Aisyah Kanjeng Nabi itu mafaqada jasadul Rasul, jasad Rasul gak ilang. Berarti diisra'aken sami mi'rajaken niku yo hanya jiwane tok, roe tok. Lane sampai mengatakan mangkola anna Rasulullah ra'allah bil basar fakot diftar, berarti gawe-gawe goroh. Niku lek dawuh Aisyah. Di cara Aisyah Kanjeng Nabi tidak melihat Gusti Allah dengan mata kepala. Sedangkan dawuh Gusti Allah inna ru'yal lati arainaka la fitnatan linnas utawa waja'alna arah nika ningali dhateng sinten cara Dewi Aisyah ningali dhateng malaikat Jibril. Nah, tapi lek cara Ibnu Abbas wong ma saghul basaru wa ma tagha itu berarti melihat dengan mata kepala. Wis sing jelas enek Isra. Ana Isra gak percaya kafir. Lek Mi'raj nggih Kanjeng Nabi dimi'rajaken. Cuman kalau gak percaya dengan jasadnya enggak sampai kafir. Apa dengan jasadnya apa dengan rohnya wis biar menjadi perbincangan para ulama yang mulai zaman sahabat sampai sekarang tidak akan pernah bisa dikompromikan. Ya wis teman-teman riwayate beda. Lah umpama sik wonten Kanjeng Nabi kita tinggal bertanya kepada beliau. Nah, cuman ulama yang mengatakan tidak mungkin Kanjeng Nabi dimi'rajaken di mana malaikat niku mudun niku diutus kali Gusti Allah mudun niku dalam perjalanan khamsina amah 50 tahun. Mosok Kanjeng Nabi hanya sekejap. Sehingga banyak yang enggak percaya. Tapi sebenarnya kalau mukjizat yang semacam itu sekarang sudah tidak begitu hal yang luar biasa. Mergo kalau kita lihat perjalanan
dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa itu hanya dilihat sangka speedometer 1111 kilo. Dan itu ini panjenengan saged ningali melalui Google Map niku pun saged ningali. Saniki jenengan ningali Jepun Mekah iki piro? Panjenengan semerep. Ora usah anu, ora usah morong. Nek ombah Google Map. Lah sing lare nem-nem niku pun lare cilik-cilik niku pun saged. Nek panjenengan Bu. Kula niki rada saged yen. Masya Allah yang pun canggih. Nah, lek 1111 kilo niku pancen ditempuh perjalanan 28 hari atau 1 bulan karena tiang niku satu harinya hanya bisa berjalan rata-rata 40 kilo 320 meter satu marhalah. Makanya perjalanan 1 hari 1 malam atau 2 hari 2 marhalah 80 kilo 600 80 kilo 80 kilo 640 meter 2 marhalah. Karena satu marhalah niku sama dengan 8 pos 8 farsah. Nah satu farsah niku sama dengan 8 mil 3 mil. 1 mil niku sama dengan 4.000 jangkah. 1 jangkah niku sama dengan 3 kaki. 1 kaki niku sama dengan 14 cm. Berarti sak jangkah niku 42 cm kali 4.000 sama dengan 1680 meter. Nah niku 1 mil. Lah kalau 1 farsah berarti 1680 kali 3 sama dengan 5040. 5040 kali 8 sama dengan 40 320. Nah, itu perjalanan 1 marhalah. Nah, kalau perjalanan 1 hari itu 40 gampangan berarti kalau 10 hari kan hanya 400. Kalau 1100 ada 1 bulan berarti 1200. 1111 berarti ya 28 dina. Nah niku ditempuh hanya sebentar. Dua pokok yo iso. Nggih lek sampean biyen niku seakan-akan seperti enggak pernah terjadi. Oh, enggak mungkin. Tapi kalau kita lihat sekarang nenek kapal jet tempur niku 1 jamnya 8.000 kilo. Nah, 8.000 kilo berarti hanya berapa menit? 8 menit sudah sampai. Kalau kita lihat pesawat anu niku cateran, pesawat haji niku kalau ningali dan speedometer kan ditayangaken niku 950 kilo per jam. Lalu kan bersak jam punjul titik to ya, pakai cateran ya. Nah, mulane bukan hal yang luar biasa jane. Apalagi di situ memakai buruk, memakai kendaraan. Nah dengan kata kendaraan mesti ini biasanya saja sate. Masa roe perlu numpak buruk. Itu sing pendapat sing ngarani jasate. Tapi sih gak mungkin perjalanan semacam itu, kekuatan pemeliharaan manusia tidak mampu. Ya lek secara wajar gak mampu, secara normal gak mampu, tapi hal yang khariqul adah mampu. Misalnya niki itu HP-an itu ngomong kok Mekah kok kini niku gak ono sak menit langsung kita ngomong dari ini lah bantre suarane ronone piye. Padahal biasa lah kita ngomong biasa kan kalau si anak suara si mantul si rada suwe. Niki mboten.
Kita berbicara di sana ya langsung terima. Ora terus suarane melayu mboten. Nah, lah suara melayu ya tabrakan nang kono. Sam tabrakan ya tentu selisih. Kok kene mbuh setengah jam atau mesti selisih. Iku mboten langsung. Lah ya mungkin Kanjeng Nabi kaya ngoten niku. Nah, ati teng mriki terus barono langsung dugi mriko saged mawon ten. Pun bukan hal yang luar biasa lagi. Cuman lah kapan sing jelas Rasulullah dipun Isra Mi'rajaken niku setelah ditinggal wafat pamane lan ditinggal wafat garwane. Ya niku ditinggal wafat Dewi Khadijah. Dalilnya karena Dewi Khadijah belum pernah melakoni sholat fardu. Berarti sholat fardu niku setelahnya Isra. Lah ngoten Isra Mi'raj setelah wafatnya Dewi Khadijah. Lah wafatnya Dewi Khadijah kapan? Nah, terus Isra Mi'raj kapan? Lek wonten dibak nika Dewi Khadijah wafat 3 hari setelahnya Abu Thalib wafati pertengahan Syawal. Terus cuma talahu salah satu ayamin Khadijah al-Kubra niku lek ten dibak berjanji. Tapi ten sira tenur yakin setelah wafatnya Abu Thalib 1 bulan baru wafatnya Dewi Khadijah. Nah, kapan wafatnya Dewi Khadijah? Terus kapan Isra Mi'raj niki? Ana sing ngarani qoblal hijrah, enek sing ngarani qoblal hijrah kurang 6 bulan, enek sing ngarani qoblal hijrah kurang 5 bulan. Wis kuwatah enek sing ngarani bulan Rabiul Awal, ana sing Rabiul Akhir, ana sing ngarani bulan Ramadan. Sing masyhur sing kathah swarane tanggal 27 Rajab. Mulane umpama kita Isra Mi'raj pada waktu bulan Ramadan niku nggih mungkin karena ana sing berpendapat tanggal 17 Ramadan malam Sabtu. Nah niku lek ben hadise kuwatan niku bener. Ane kula maca wis mumet wae kuwatah riwayate. Lah kenapa setiap niku sejarah, karena sejarah ini nggak bisa dirasionalkan, itu akan selalu berbeda-beda. Sing cerita itu beda-beda. Karena namung critakno. Sejarah ten Indonesia maunya macam-macam kok. Siapa sebenarnya pemberontak PKI? Wis macam-macam versinya ya. Makanya zaman dulu disetel film G30S yang hanya mempertontonkan Mbah Kung Harto sebagai pahlawan dene. Akhirnya setelahnya beliau tumbang, tidak boleh disetel karena itu hanya pencitraan belaka, tidak sesuai dengan kenyataannya. Terus akhirnya enek sing ngomong ki kalau diciptakan berarti itu menunjukkan PKI ya. Lho ngoten niku masalah cerita ngoten sejarah ngoten niku. Nah, ora usah heran. Pun Kanjeng Nabi di Isra Mi'rajaken setelah ditinggal wafat pamannya niku Abu Thalib, di mana yang membackup perjuangan Rasulullah di dalam mensyiarkan Islam dan menghalangi orang-orang kafir Quraisy mengganggu Kanjeng Nabi adalah Abu Thalib, amannya. Ketepatan pas bulan Syawal, tanggal 15 Syawal, pertengahan Syawal, beliau wafat. Niku menurut sing riwayat masyhur mawon. Niku pas wafate
tahun ke-10 kenabian. Bukan 10 anu lho nggih. 10 hijrah itu sebelum hijrah masalahnya. 10 kenabian, bukan 10 hijriah. Nah, Kanjeng Nabi 10 kenabian berarti beliau jadi utusan wis ora 10 tahun karena beliau diutus usia 40 ngoten. Berarti tahun 50. Bukan tahun 50. Usia 50 tahun ngoten dari kenabian, 10 dari kenabian. Kemudian pas 1 bulan sejarah Nurul Yakin terus Al-Hisam niku ngoten neten berjanji kalau motor berarti mati 3 hari setelah wafatnya Abu Thalib disusul Dewi Khadijah. Sembuh sebenarnya ndi mboten ngerti jadi sebenarnya kula matur niku riwayat liyane nggih beda maneh pernah kuwatah. Sehingga sedangkan Dewi Khadijah itu yang membackup dana, modal, biaya perjuangannya Rasulullah. Dewi Khadijah seorang janda yang kaya raya, hartanya habis digunakan mensiarkan Islam. Karena nyiarno Islam niku perjuangan niku nggih butuh biaya, kene biayaan. Ya butuh modal, lek ora modal ya modal modal mati. Tapi enek dana tok, enek modal tok, digawenang masjid awake ora melok, ora tandang, ora iso ngoten. Ya loro-lorone ngoten. Akhirnya tahun niku disebut dengan Amul Huzni. Jadi untuk biaya sing biayai sing danai mboten enten wafat. Dan yang membackup untuk menghalangi orang-orang kafir menyakiti kepada Kanjeng Nabi wafat. Sehingga orang-orang kafir di dalam menyakiti Rasul semakin flor, ambiar, gak ada penghalang. Nah, akhirnya Kanjeng Nabi pada tahun niku pun tahun 10 kenabian semester ke-11. Tahun 10 kenabian akhirnya Kanjeng Nabi mboten kraos ten Mekah. Terus hijrah dateng pundi Taif, mencari suaka, mencari keamanan. Tapi di negara Taif bukannya disambut hangat, bukannya dihormati, malah justru oleh golongan sufaha, golongan orang-orang menduk, beliau dilemparin batu sampai kakinya bengkak. Beliau bersama dengan anak pupone, anak angkate. Sinten anak angkate Kanjeng Nabi? Zaid bin Harisah. Dia bersama dengan putra angkatnya yaitu Zaid bin Harisah sampai beliau menghalau orang-orang kafir di dalam menyakiti Rasul sampai kepalanya bocor. Krono disakiti terus, akhirnya beliau nggak kerasan ten Taif. Taif niku kalih Mekah perjalanan 30 kilo, sekitar 30 kilo Taif. Nah, terus Kanjeng Nabi ten Mekah malih. Terus pada tahun ke-11 kenabian dalam rangka untuk menghibur Kanjeng Nabi didatangi malaikat Jibril, didatangi malaikat Mikail, beliau dibeto dateng sumur Zam-Zam, dipun operasi dadani, terus dipun pundhut atine dikumbah. Akhirnya sak badan niku terus diserok akan saking Masjidil Haram ke Masjidil
Aqsa saking daleme Dewi Maimunah wonten sipun wonten iring-iring gunung. Wis. Lalu beliau sampai Isra ke Masjidil Aqsa terus sowan dhateng Gusti Allah wonten mustawa ten mriku ten Sidratul Muntaha. Wonten Sidratul Muntaha sowan dhateng Allah oleh kewajiban salat sing asale 50 wektu menjadi 5 waktu secara global. Sekarang kita kaji hikmah. Nah, hikmah. Mulai kalau ceritakan pun ketemu karo wong Yahudi, ketemu karo wong Nasrani, ketemu karo wong sing menor-menor, niku dawa niku. Nah, diceritakan maring dongeng dengan bisa yo apa-apa nek kaget yang awam pun kok seneng, tapi untuk hikmah di balik niku gak terbaca nanti. Yang terpenting dalam hal ini bahwa Kanjeng Nabi diunggahaken dhateng Gusti Allah dalam keadaan waktu penderita, waktu susah. Ini artinya ketika kita dalam keadaan susah, ketika dalam keadaan terjepit, ketika dalam keadaan prihatin, tombone namung siji niku sowan dhateng ngarsa dalem Allah. Zikir nang Gusti Allah, salat nang Gusti Allah. Krana didhawuhaken as-shalatu mi'rajul mukmin. Lek Kanjeng Nabi saged langsung mi'raj, kula lan panjenengan diwenehi andha untuk sowan dhateng ngarsa dalem Allah melalui salat. Maka salat niku andhane wong mukmin teka nang pangeran. Sowan nang pangeran. Kenapa salat niku muntahal zikri, katok-katoke zikir. Pun. Nah, niki krana niku Kanjeng Nabi ketika dalam keadaan susah apapun badara ila salat. Idza ahzanahu syai'un badara ila salat. Ketika Kanjeng Nabi mengalami susah apapun langsung segera melaksanakan salat. Mulane kula lan panjenengan nek susah nggih niku tombone kengken salat. Susah ora enek udan kongkon salat jenenge salat istisqa. Susah kakean utang dikongkon salat jenenge salat hajat. Susah kakean dosa kongkon salat jenenge salat tobat. Susah mentokno pilihan mantu kongkon salat jenenge salat istikharah. Ngeten. Terus niku kengken salat. Iki maksude. Mulane Kanjeng Nabi ketika diperintahkan dakwah dengan sirri ya dikongkon salat kum fa'andir wa rabbaka fakabir. Ketika diperintahkan dakwah dengan jahri ya wasabbih bihamdi rabbika wa kum minas sajidin ya dikengken salat. Makanya salat adalah imadud din, cakai agama. Pun untuk memadangno dhateng ati kula lan panjenengan. Nawiru qulubakum bisolati wa qiraatil Quran. Nawiru buyutakum, omahmu termasuk atimu iku padangono kalawan salat lan kelawan maca Quran. Insyaallah kapan-kapan wong niku salate istiqomah, jamaah istiqomah dan iso khusyuk
terus akeh maca Qur'ane niki atine padhang lek atine padhang akhire iso bedakno barang hak barang batil wis ora kepingin lunga nang luar negeri gur golek upo gur golek bondo gak usah kok kono niki lek pancen bener-bener salat jamaah trep akeh oleh maca Quran. Apa maneh omah sing digawe maca Quran, omah sing digawe jamaah niki anteng, ayem, adem, ora sampai kepingin lunga-lunga. Kanjeng Nabi dawuh, "Majtama qaumun fi majlisin yadhkurunallaha illa haffathumul malaika wa ghasyiyatuhumur rahmah wa tanazzala alaihimus sakinah." Kapan tempat niku digawe kumpul untuk zikir dateng pangeran termasuk zikir niku nglakoni perintah pangeran maka dikawal karo malaikat dipenuhi dengan kasih sayang antar siji karo liyane niku seneng kasih sayang panjenengan tingali kaya di pondok kan selalu zikir antar siji karo liyane niku salang sayang ngayangi ora enek sing tukaran mboten enten. Nah, tapi lek blok sampean tingali ten kampus-kampus ora fakultas siji karo liyane geger pondok mboten enten. Nah, mari-mari geger bas masail wisare mangan bareng njeguyu guyu cekikian. Karena penuh rahmah. Wa tanazzala alaihi sakinah diberi ketenangan di dalam jiwa. Tenang masih ora duwe barang niku tenang. Niku penting. Siji niki adi lek susah napa mawon mlane idza aghzana syai'un badara ila shalah ketika Kanjeng Nabi mengalami kesusahan apapun segera laporan datang pangeran niku nglakoni salat dan termasuk panjenengan ngelangkano kaki menuju datang masjid untuk jamaah ini merupakan hal yang menjadi kafaroh. Kafaroh ngelebur dosa. Kenapa kan? Karena Kanjeng Nabi dawuh salasun kafaratun. Salasun muhlikatun, salasun munjiatun, salasun darajatun. Lah perkara telu sing kafaroh. Apa perkara telu sing kafaroh? Nggih niku siji naklul aqdam ilal jamaah. Panjenengan melangkahkan kaki menuju jamaah niki nglebur dhateng dosa. Mulane lek jamaah kesunatan budale niku mlaku liwat dalan sing rada adoh supaya tambah akeh oleh nglebur dosa. Ya karo olahraga kan. Nomor 2 isbahul wudu indal burudat. Waktu dingin tetap menyempurnakan wudu. Nah, ini termasuk kafir. Nomor 3 intidhar shalah ba'da shalah. Bar salat ngenteni salat maneh. Pan asar gak mulih ngenteni maghrib. Maghrib gak mulih ngenteni isya. Isya gak mulih ngenteni subuh, bengi-bengi diparani bojone disiram. Lagi lho. Turunan macet. Loh, niki 3 hal yang bisa merupakan menjadi pelebur dosa kula lan panjenengan. Salasun darajat. Ana 3 sing ngangkat derajat. Apa 3 sing ngangkat derajat? Siji it'amut ta'am sing dermawan. Senajan panjenengan bodho, senajan panjenengan ora ngaji,
tapi pokok dermawan ora ketok bodhone dan akan dimulyakno. Jadi lek gak percaya jangan jajal. Masih ora iso ngaji, masih kok tapi loman terus membiayai kewiye waktu undang-undangan cek ngarep dhewe ngene kan. Bodhone niku gak ketok. Mergo ketutupan kali amul to'ah. Nomor 2 ifsa'us salam, mempopulerkan salam. Mempopulerkan salam maknane gini ku selalu sumeh. Sumeh, selalu grapya, selalu menyapa. Nomor 3 sholatul lail wan nasu niyam. Lek bengi sholato ketika menungso dalam keadaan turu, panjenengan iso nglakoni 3 niku diangkat derajate kali pangeran niku pun jelas jaminan. Wa minal laili fatahajjat bihi nafilatan lak asa ayyab'atsaka rabbuka maqaman mahmuda. Jelas. Lah salasun muhlikan sing 3 sing rusakaken niku nopo? Perkara 3 sing rusakaken niku siji sukhun mutaun, manut medit kok dinut. Nah, mergo lek panjenengan manut medit hancur. Kate tuku klambi sing apik ora sida mergo medit. Nah, kate silaturahim ora sida mergo medit. Ya medit kan kate melok ngaji barang megah mengko lek giliran mergo medit. Wis barang hancur mergo niku panjenengan melok medit. Melok medit itu manut maring medit. Taat dhateng medit. Nomor 2 wahawan mutba, nuruti nafsu, nuruti kepingin. Sembarang kepingin rusak panjenengan. Ana bojone wong kepingin ditabrak, ditempilingi sing lanang ya. Niki salah sunmuh nikah hancur. Sing nomor 3 ijabul mar'i binafsi. Giniku mengagumi kemampuannya, pede dengan kemampuannya, mengandalkan kehebatannya. Niki akan rusak. Sehingga tidak mau musyawarah, tidak mau minta pertimbangan kepada orang lain, tidak mau ingat kepada Allah, hancur. Tapi enek penangkal salasun munciatun ono perkara 3 sing marakno slamet. Lho apa perkara 3 sing marakno slamet? Gini ku siji al-adlu indal ghadab war ridho. Angel. Waktu marah tetap adil, melampaikan haknya kepada yang berhak. Walaupun pegel tapi haknya tetap diberikan. Jangan krono pegel orang hukum semestinya berhak nggak dikasih. Dan ridho juga demikian, ketika kamu senang jangan sampai menyerahkan haknya orang lain kepada dia. Krono seneng sing mestine gak oleh BLT diwenehi wae BLT krono pendukung yo gak iso munciat. Ngoten iki. Nomor 2 sing marakno munciat, marakno slamet geniku al qasdu fil fakri wal hina. Sedang saja, enggak terlalu sugih, enggak terlalu melarat marakno nekat, terlalu sugih marakno keparat. Nah, sedang-sedang terlalu kaya jangan, terlalu miskin jangan. Kalau aku punya usul yang sedang-sedang saja kan ya. Ini nomor 3 al khosyatu fis sirri wal alani.
Kita tetap takut kepada Allah, baik dalam keadaan sepi atau banyak orang, dalam keadaan depis atau dalam keadaan mejeng, selalu takwa, selalu khosyah kepada Allah. Ini penting, wis. Lah niki faedah pertama. Faedah pertama gini ku, Kanjeng Nabi dihibur kesusahannya dengan mi'raj kepada Allah. Ilek susah napa mawon langsung salat. Yakin niku selesai. Susah. Nah, kayak maca Quran. Kan wis diomongke kae. Tambah ati iku lima wernani maca Quran angen-angen sakmanani. Kaping pindho salat wengi lakonono. Nah ini kaping telu wong kang saleh kumpulono. Campur kiai-kiai kuwi biasa lek pos akeh utange sowan nang kiai. Tapi lek wis gak akeh utange selali dadak. Biasa ta kan niku. Ya Allah, ya ora apa-apa, macam niki. Kudu niku, pancen kiai yo kaya tambel-tambel ngoten niku ora sangat sulo. Semak genteng saponono abot enteng lakonono, pancen tugasmu yo kaya mengkono ngoten. Pun niku nomor loro